Цыппар азы фӕстӕ фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕттын хъӕудзӕн иуӕндӕсӕм къласы. Фарӕстӕмкъласонтӕ та сӕ зонындзинӕдтӕ бахъӕудзӕн дыууӕ азы фӕстӕ. Ногдзинады тыххӕй базонгӕйӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ ныййарджытӕ тыхсынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зын у, цӕттӕ йӕм не сты. Нӕ уацхӕсджытӕ хъуыддаг бӕстон равзӕрстой, базыдтой фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй фӕлварӕнӕй ӕцӕгӕй тӕрсын хъӕуы ӕви нӕ. Цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ йӕ фысдзысты ӕмӕ дзы цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзӕн, уый дӕр базыдтой. Грамматикӕ, лексикӕ, аудировани, текстытӕ фыссын ӕмӕ кӕсын. Англисаг ӕвзаджы фӕлварӕн цавӕр къӕпхӕнтӕй арӕзт у, уый бирӕтӕ зонынц. Скъоладзаутӕ дыууӕ сахаты бакусынц лингвистикон хӕслӕвӕрдтыл. Уыимӕ ма сӕ фӕхъӕуы ног текстытӕ ӕрхъуыды кӕнын. Для меня это было не особо сложно. Фӕлварӕн раттын мын зын нӕ уыдис, тыхсгӕ дӕр нӕ кодтон, уымӕн ӕмӕ нӕм скъолайы къуыримӕ фондз-ӕхсӕз урочы уыд, бындурон зонындзинӕдтӕ нын лӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ мын фӕлварӕн раттӕн уыд ӕнцон. Ныридӕгӕн уал англисаг ӕвзагӕй фӕлварӕн ӕнӕмӕнг дӕттын нӕ хъӕуы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты рӕстӕгӕй равзарынц рауагъдонтӕн сӕ 8-9 проценты. Уыдон сты, фидӕны лингвист суӕвын кӕй бафӕнды, кӕнӕ та англисаг ӕвзаджы фӕлварӕн ӕнӕмӕнг кӕй фӕхъӕуы, уыдон. Ног закъонмӕ гӕсгӕ та 2012 дыккӕгӕм азӕй англисаг ӕвзаджы фӕлварӕн рауагъдонтӕ иууылдӕр дӕтдзысты. Так как не всем ученикам нужен этот английский. Англисаг ӕвзаг се ппӕт скъоладзауты нӕ хъӕуы сӕ дарддӕр ахуыры, зӕгъӕм, медицинон институтты дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлварӕн хъуамӕ барвӕндонӕй дӕттой. Ныййарджыты хъуыдытӕ дӕр алыхуызон сты. Чидӕр ӕнхъӕлы, йӕ сывӕллонӕн ацы фӕлварӕн хорз фӕлтӕрддзинад кӕй уыдзӕн, чидӕр та дзы ӕмгъуыдӕй раздӕр тыхсы. Как родительнице не слишком нравится. Мӕнӕн куыд ныййарӕгӕн ацы хъуыддаг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмбарын ӕй, бирӕ хца мӕ кӕй бахъӕудзӕн репетиторӕн фидын, цӕмӕй мӕ сывӕллон англисаг ӕвзаджы фӕлварӕн радта, уый тыххӕй. Специалисттӕ ахӕм хъуыдыимӕ разы не сты. Куыд сӕм кӕсы, афтӕмӕй ныййарджыты репетитор ӕххуырсын нӕ хъӕудзӕн. Сӕрмагонд скъолаты англисаг ӕвзаг хорз амонынц. Цы уроктӕ сын вӕййы, уыдон фаг сты фӕлварӕнтӕм бацӕттӕ кӕнынӕн ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ райсынӕн. Для наших учеников не представляет большой Мах скъоладзаутӕн фӕлварӕн раттын зын нӕ уыдзӕн. Скъолайы сын радтой бындурон зонындзинӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕлварӕны хӕслӕвӕрдимӕ хъуамӕ фарӕстӕм къласы скъоладзау дӕр сарӕхса. Фӕлӕ Уӕрӕсейы ахуырады министрады ныфс ӕвӕрынц, англисаг ӕвзагӕй иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттын ӕнцондӕр уыдзӕн. Фӕлварӕн уыдзӕн дыууӕ хуызы: иу профилон уӕлдӕр скъолатӕм ахуыр кӕнынмӕ чи цӕудзӕн, уыдонӕн, иннӕтӕн фӕлварӕны хӕслӕвӕрдтӕ ӕнцондӕр уыдзысты. Уымӕй уӕлдай ма сын фӕлварӕн айсдзысты фыстӕг ӕмӕ нывӕцӕн ныффыссыны домӕн. Нӕ бон цы уа, уый кусдзыстӕм нӕ институты. Ахуыргӕнджытӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ бон суа сӕ ахуыр сӕ ученикты сахуыр кӕнын. Ер цы рауайдзӕн, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уыцы хъуыддаг, уыцы хъуыддаг скӕндзыстӕм. Фӕлӕ иу хъуыдыимӕ разы сты, ныры дуджы англисаг ӕвзаг зонын хорз кӕй у, уый. Фӕсарӕйнаг ӕвзаг ӕрмӕст ахуыры рӕстӕг ахъаз нӕ вӕййы, фӕлӕ ма куысты дӕр. Фӕлварӕнтӕ хъуамӕ алкӕй разӕнгард кӕна ӕвзаг бӕстон ахуыр кӕнынмӕ. Ам та сӕвзӕры иннӕ фарста. Скъоладзаутӕ разы сты ӕвзаг биноныгӕй ахуыр кӕнын ӕви нӕ? Гогаты Марат, Пелиты Сабинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.